Batuk adalah reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari iritan atau zat asing seperti virus, bakteri, debu, atau lendir. Ada beberapa tips yang dapat membantu mengatasi batuk. Ringan cuy, minumlah air yang cukup. Air membantu melunakkan lendir dan menjaga tubuh tetap terhidrasi. 2. Hindari asap rokok dan polusi. Asap rokok dan polusi. Udara dapat memperburuk batuk. Hindarilah paparan ini jika memungkinkan. 3. Gunakan pelembab udara. Udara yang kering dapat mengiritasi saluran pernapasan. Gunakan pelembab udara di dalam ruangan, terutama saat cuaca dingin. Konsumsi madu. Madu dapat membantu meredakan batuk karena sifatnya yang melembabkan dan memiliki efek menenangkan pada tenggorokan. 5. Istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup membantu tubuh memulihkan diri dan melawan infeksi yang mungkin menyebabkan batuk. Konsumsi obat batuk. Jika batuk tidak kunjung membaik, obat batuk yang dijual bebas seperti ekspektoran atau antitusif dapat membantu meredakannya. Namun, sebaiknya konsultasikan terlebih dahulu dengan dokter. Syatan apoteker Tiano kompres hangat. Di dada nih kompres. Hangat di dada dapat membantu melembutkan lendir dan meredakan iritasi batuk. Jangan menahan batuk terlalu lama. Batuk membantu membersihkan saluran pernapasan. Hindarilah menahan batuk terlalu lama, kecuali dalam situasi sosial yang memerlukannya. Jika batuk berlanjut atau disertai gejala lain yang mengkhawatirkan seperti demam tinggi, sesak napas, atau batuk berdarah, segera konsultasikan dengan dokter untuk evaluasi lebih lanjut.